Ütü günden gündük öğretçiler. Tastımız günüger biri biten halgıbıt. Ol kurduk bihigi bugünkü kapsatini Nikolay Denisovich Neustroyevka anıbıt. Bugün bihaka gecittiler Pavel Nikolayevich Haritonov oyuku. Haka narodna huryatçıta. Haka narodna huryatçıta. Россия Суриячыларын Союзун хос председателя Николай Алексеевич Лугинов, Оюнской атнан государственной премия лауреата Николай Егорович Винокуров Урсун, беге эдер кетехер кихибит поэт Рустам Каженкин, онна саха народна хурьячыта Семен Андреевич Попов Тумат. Укче, ким манна бугурдук карамастаг нетиге үйнен таксан, күнү ыйыкка калатын диен анабыта болбой. Жада оттор тыада тыа. Тит махам тенкете, тоң серттен өрө үйнен таксан, ухуктаг чып чалынан үрдүккө каллан нюрун аа тур батак абаккабыт баары биттие курдук, куугунаа курулаа эңиетте ийеде турдактара үй. Тәсе хиллебит курдук чумпу. Ханеме масбынан куттас кобак сүйрен элескынан ахар. Бир демете караулар тит төбөтүгер катанан үәңи үрдүк килбенне каллан диеки тугары тойунна бу курдук чолоюн олурро көстөр. Бу каратыр тутугар төгүрүк тымпы күөл кубарыян долгул жуян көстөр. Dedi ayolganı vuruyor çünkü evet ha bu ayolganı vuruyor evet ha o kurduk diye hava tuğlak tüm pek öyle olak karatıyor tutuyor turanları bak hadi kurduğu çünkü köstüğünü bir yere diyen köstüğünü bir yere ya vanne kini diyor kelen olurar olurar bu bartık kini anahtı kihi vanne ayolga bilingi kevinden ahtı kalak dedi ekolojisi skeytünden de kurduk olus bu Бига ялгабыт төһөннән кере үшүгәй көстүлә ахтагыны дөннөр бу теме. Онны хана алах дөннөр бит. Кир жагасты не дердим бу кабар. Ти очотоу он тохсус сүрбей сүя. Атан туа сагланы итигер. Олыстаны айылгаттан айдарыллы бит дөннөр хурый ачылар таксы биттер битте. Ал айылгаттан Onun adı beyti bilinlerin kurduk. Onu oka ebi elbeğe ağaq bu tebep boğulur. Min o skola elden hakalı ani bilbet oğulur gati balık sütü mellik ağaqtara hatır etim, kefsir etim. Onu olur geç ödülük ödüller ete. Ödüller. Bak adda kurduk. Diye o baramut ki de bu. Yusturu hep sepke ta prototipi. Kelen oğanyarı gitti kefsetem var. Ooo ya. Bu min bu manlık gitinlik. Diringlik onu manı öldüğüre buldu o da diyen ola hanavata oynuyum. An da öldüğü var sen ergiter. Bu kanlıkta bir yöre uvak. Kanlıkta bu kuvanı bilbet saka. Haka canları, oçça toğa canları, toğa olan bile yeter takka. Olus da hani haydılak diye kıhıp kolu bura ol haydılara diyen ayılganı gitti altıhan, ayılganı gitti kepsiyeten. Kihi kurduk Körenis'ten, o kurduk Karıs'tan. Ол егер белі кейрі алан барандар, ол онтын үйінен тақы бұд жонлар өбет. Бары дағаны, хүрия ачылында болуын, олан құхыттуында болуын, тойықсыттуында болуын, әші кәлгетін, үшігейін, седерейін, керетін. Ол әрі қанна дағаны, күйақ далай, қаратыға, етчіте оқ бол бат. Тымпы күйілі марға болуңын түгегер, үтчатмастақ тұмылым ұхығар, Кияю бур-бур-буруа унарен көстер боллыға. Ол тұмылға тиен көрдіққы, бұ бұстар күтігдігер, бұруаттан, ардақтан қараран қалбыт, еңнері түйен тұрар қатырық оту бәрі біт. Оту негер от бұруылу сытар, бұлыр дігін сағына ағыға оңғылы бұт, аяға сарымтыян қалбыт темір солыртчақ, еңнері түйен олырыр. Уадаттыгар каста тостор дуяхатар. Оту тулатыгар аппа шер балык катырга болбут. Тит мастердугар каста балык тыр туу өйөнөн турар. Катырык оту хигер кемде бара билбет. Күелдеки көрөтүштөккө уңургу сагаттан тыылак кеге аргый адер карата эрдинен отулак кыты диеки уста нихер. Сотороғыс болан баран, қанны кәрі сахаран қалбыт қамыс бұйынан,
Erge bağayı tığ töbete surlan kalın kıtığa anyınna. Argı yağay şerenen şerenen tığıttan kırcağız oğanyor kehe taqsan kelle. Tığa badı ulağ tımnı kölüm içite bolbut u bayanaya sıramda külük balıksıt bulatın duraba kırcağız. A teygin karaktır en sanağın ister künne ağabit bine. Sağmay min sügüriyer ayımnım. Yine ünlülerden balık sıt. Kendi daha tarıyar. Daha derin iz kohanak. Hüddak elbek kanırtan etiylek. Patek stak. Ulutçu suruyu bu. Proza klasikeskay abrazes bolar ayımnı. Bu sakal literaturatın prozata sağlanar kemigar. Bu şünken soltalak. Kendiki saydan bar bıt. Ulu Kur'an var bu saha prozaiklere, barlarlar bu uçubunay posobiye kurduk. Sahalı manlık, klasikeskay ayını manlık diyen kolu bura bualar. Tüm tığa sıtar kül, içite balık sıt bulatıyan. Onunla Hemingway istarik imori diyen arselge atır bıt Nobelske bremeni ıl bıt. Jos sehni. Kırakay bağaya. Kırakay bağaya. Onna antak bıdan oyulurga kereksebillak. Akyan, ulakan balık. Onna karabullar. Hürdak dikti di. Ottan nüstroyup balık sıtaballana. Ulak oyuri heger. Bügen sıtar küel. Onna balıktak balık sıt. Onna bu balık sıt pıt. Andoydu ologun, andoydu sonunun. Olus kerek şiir, ıytalahar. Kine andoydu prosesetten duran kalbatak. Ol kerek sebedin siter betek. Emiye dikti kihi. Dikti filosofiyalak ayım ne bu. Onunla oynar el bütün kendinden kine obraha. Surullu buta küyhebet bolan kalan kalbat. Onunla te bihige istarik imor edin kümünge ayım din kıtta. Irağınan da bollar tengden kör yok bitedim. Bağırabı. Ör bağayı onu ağay bakka, solta ver bakka, çöydük onu reklamına bakka, beğe kalbık bıt. Ondan bu kendiki kastemete takkı bütün bir şeyden bütün kendine balık sıta cacakçı klasikiske biraz yaşayan kişi sügür yarayım dedi. Otan oçatağı kemge balan eşse ol balık sıt bulatığını kanları tümpü köyge sahan olarak yeni bir oluktan kuota hatağın diyenler kritikleri ayeti bile üyelerin kritikleri kemleri sonluk baysan ıbıttara. Bu kadarı yıkan adak bola kalbı da konuru uruydu diyen ol kem balan kendi mastara bep olan dizi Nikolay Öksemsetel'in kurduk. Ya bu kıtakçı dağını ol oluran kebatı kapsatanlara onu bu kütür Kaydakala köksünden odalarına hırıgın oğunyol. Kaydakta ürünürü aktağı dolobiyatın ıgın ıytalahan. De ulakanı sohudar. Nüstüle bata bata tuğa protasiba bata bıhılak. Onu bulan ıytar. Bu kütürü ürünürü aktağını tiye ıytalahan barbatı gelmin ulakanı salındım. Tiye tiye kalbı da oğunyol diye ne yapsın diye. Bu kütün hüddak oğunyol bulan taksan. Bihi tugu baysı mı takıp bağlay onlar ol kendi oluktan kuota hıcır kendi o yulabıda onu kiroyun ostu bu diyen onu baysan ıbıttıra ol bastın eğimizde kıcık. Min ağam kapsirinden kendi emis diyen sirge bin okulat mitrapen diyen o konyolu kıtta bir sayın tümpü kölge hayılabıttıra hı. Onu ol konyolu katırık otuğlağa bit ol otuğtugarca olur onlar. Onu kendi durubiyete mettü hıcır kemi bir pıhılağ onu sayın. Olu onları kıttığından balıktan ahan duru bütün gündürleri olunla bir sayılabıd. Olunu kini tuğun ıstıbıd, prototipun ıstıbıd kemin ağam ahtı hürübüde var. Ol tuğun ıstatta ta tuğun nüstürüye muzeyegar uğurlu hıtar olunla. İliğinden onları hürübüde, min ağam hürübüde. Onu çeşakçı bulu değiller, John düşündü bilbet, tıtı tümpü kölel bak bula bir heka. Onu bulan araha ol bir heka bar köylü ol. Mitrepen onları kendi prototipin olsun diye bitken kepsiyler. Sırayın karagın öydüğün odulan körbütüm. Ömürü büt soğuz duruarı süştü ağabit. Battağı turtayan baran tümpü köylüm kagdarı büt kamıhın cühünün kurduk saharın erer. Uhun soğuz suburu büt murunnağa
Борос катабах семиллен бочугунасты стах болбут. Ымайбыт ухын хегер агаях агай тиштех сеңиетигер си бул вактагыр себрибит бытыктага бит. Сырая боллагына күн отасиен тыл быгытасыннан кериерен жас алттанын курдук сахаран калбыт. Тугуттан даганы карага ырас сыты эбит. Кепсеттегене кие сырайын утару көрбеди деле акыр жагас. Ол бу дикелер мелер көр олор олу гэсте ақ кебит. Тукам, балык бухардақ бұна шиен әте дуа. Диета балык сыт, чаңнегін көлетігер иле тұран. Шиирим кәм нәк бол о дуа. Чәрі қата үшуғай ғайдық, бөдөң соба құттан бухаран көр. Бөдөң соба дейін кәләқ дей дуа. Бұйыл балык мөлттөк бұғылақ. Әбет оғыры санатак әлбәтек. Кыржагыс, бу эбегер бултур болтун касыл болла. Жатуун өйдүөн боллагай. Кини билер бул окпуттанылы бу күйөл кытыдыгар барбын билебин. Жарап пута булуа бе, туу билем боллагай. Кыржан төс мас болбу ки. Дере Рустам эн учуталын Васин китич протодиакана фемия не устроиво олус ытыктыр. Эте оннато мен телевидениям бастан келер бер күлү күнгө теңнак дейт. Осы комедиялары хака театрга туру даликтерине биги каста бири оңоро жыппыт. Анатон учуталын кайдак үйрөтөрүттен онна бен билиги не устроевы оголорго кайдак үйрөтөгөн канны кайымнеларын. Бахаланы кетис не устроевка сыгындак бир билдер этиде өсө ток тем бар. Бу не устроев тен хакаларга күлү бастыкы онна хоготок мастыры дейт. Hidden intrihine yeti onu bollanı kini tugunan taharar ede. Bu omuk omuk ayı bili küller onunla bili küllerer nima diyen o senin külü diyen öyde bil oluk tuz tuhunan bu olar. Kanlı kere tügenge bu mana en atın omuk ki hitiyer kapsatı kanna ol ki hit oktahin külbet mana öyde de hoğa diyen. Ondan bu haka ki hitiger ol çakçı oluk bu katın isi higer kutugar tiye oluk öydenir diyen. İnyeganan Ola tütten kördük bütüne bu Nikolay Denisovich çakçı ulaqan master bu olan onun eti üst bastıkı realistlerde taçılar aksanlar kirin ulaqan bağayı emiye tuakın oran kabi her tahımın oran kabi her bu jandır bu mandık tahım nakbuluk taktın bu jandır diyen İnyeganan etilli bütün kurduk onunla virak pasu biyetin kurduk bulgutçu ol kinini kıtta bite gaga ülelir kihi neustroyevi kıtta Aksıqtaq diyen. Ondan bilgin bihige oğularga üretebit Nikolay Denisovich literatura üz janrı gör. Qohağına dağını, kepsayına dağını, dramağa dağını, yuhinlerge rölelevi kihi diyen. İnyeganan onna ol üz janrıga ülelehine barata siti hilak bolbuta diyen etebit. Çakçı talanlaq bolbuta. Ondan bilden turar oğular samışı bilir ayım yıllara balıksıt bollağa di. Itır doğular bar bol açıktır, biter tihagar. Manna eti Nikolay Alseviç epitin kuduk. Qaydaq bağırar ariye qohup, bayım nini. Köstür ötbilek, hudurgu, bu kihi bar ebit, onna kihi soğuk bolan qalar ebit diyen. Ondan onu attaran, ihiger kiren, bu kihi onna ayılğa diyen. Eti atırbıt, ximingüey, stariki mori diyenin kıtta. Ha şu tekniği tutan ırpıçanlar bağlılar. Mide oluk çakçı öyle hevin. Onunla bu bir hege ol ulukan onunla boru bollak hadi. Ondan bu tümpü küel. Onunla bıdan manlık kihiyaka ihiger kiler, emotiyatın, bütün yutun duhatın tarihyer. Össü dirin manlık kanlı kere intimnay oluk tuaktargın kılların, duhan kılların tarihyer. Ödebilir dağtibin. Onunla itini össü dirin eten össü çinçi yekhanada. Ete togo balık sıtı togo diye takka ahtağın ayı min bu oskolağa ödüle biti onta takka hılbı olan baran mın. İkkinin hıllağı taça hıngırdı öyde ötüm üşü geydik. Bu ayım yana bu oskolağı olar ugar kaydıdak üretiye kanadanı yiyen. Olu hıngırdı. Onluk bile ahtağın ayı hıngattan arıldan yer, hıngattan arıldan yer. Ondanca bu kendike bu araha manlık baddaka hep olsudu diyen min. Itık kırdıgar onyar balığın katırıktan otugar buharan kebiste, ol kennitten mutuk obotçoğa tabağı uğran tartta, tabağın burutun ayağın hitten koton tağar bat tabak sıt bu alla.
Onu manı kapsede tühen baran men ör soğuz sağıta soğuk öttüktüğü tühen sıttım. Ol sıtanı hittak büne küel morgu öttüger tuğara tenirge stıastı hada. Otmas töbeteyi menet üstte küste kalırı küel uutun ortotunan kaya holon elin kıtığa kurbaçayan tağısta. Oo, bu doyduğa kalırı gemiye sılcar boğları bitdu diyetim min. Bekke tağın doğar. Otton küel içi tağıcar boğullağa di. Kürüs kürüs boğla boğla meyde kurduk gelen ahari dela. Manlı kulakan ebe içilek boğulumuna. En bulatayan kırcağız. Sahım tukarı eben kıtı tıttan arıksı batak gibi boğullağın. Bir demede kini kihini karaktırın du. Balıksı dör soğuz sanatı huakşanın olurum baran ette görümüne. Soru ekkardıgar sen tüyül bit kurduk billen ahar. Bir de ele karak bunun kör bütün boğulan baran büdüylen subu kurduk cühün nek diyen baharan bil batağım. Kini boğullağa diyen sereye hana abıdım. Bir de ki eve mumurgu tüver tığlan halcan. Kamıs bıhgar kara ıt boğulan taksan olur onu kör bütün. Migin kureya tuğga kiren baran meliskin akal. Onu nebe mescite bağırın, ol kurdu bir de bildiren durur. İtinle, bili ol, onur bu tümüktere, bu balatığını serin kören baran, ondan ol uları yığıta, tuğuktan ha şöydük belirliler, bütün heger diğeri. Bir de bili manlık, oluk atın etütten körür, onu ağaçan üse bile her, ondan bollağını, de bilsen istegan ayı tuğga kanaatı uları yeni her. Onunla, hama intirehine diyen bu bihigi, Sirbit bapruha, sir bapruha. Manna olak kanlı kereti utağınan ayından ırtan kilen bardakına taksan kalır edip. Tolya taka bütehiger bu baraksan bile iki energiyen kal bite imnin süpü pıhılak diyen. Emi tümü konuştur bey tiger. Ondan öden kör bite bile tuak. Sonuk. Tuak bol bu. Sir korotullu bu. Burdu kıhıllı bu manna. Kaya diyen Açığa bu ola bu olağı dağıtın bir şey gibi. Onun zamanında üdüger uğuğa durar. Bitti. Bu sirge bile itçi bu olu diyen, kahayın bu olu diyen, olatı bile baratın bahılan tuhtan diyen bu olbatak, sirge manlık ıtıkta bulaktık sığınlı hı. Ol sirge sığın kulturata ken öyde bilge ettekke, bu ayım nige kire hılcar. İti bir ile tüttün köddekke. Onu arası tütten de ergiten hulubura itini arayan taharı kısıp. Onu iğren diyen kapsan demeyen nahan tereyine kapsan. Bana bu olandı köddeki barıstoyduk bu ıgıl ihiger könleri yersen bu butun kudduk. Olgadan baran iş ihiger ılan köddeki manı bilik kamindiyini dağını tügenlere bağlar bilik beyim muğar bud ucağım etengin diyen. Kuduk doktor, epizodlar. O günden beri ihiger kadar kanı İran onunla İngilizce dientallar ve belirten olak çok sıcaklar. Yine kanan birinden ol ıgalından bu obşestvaga obşayından itinlik İran baranlerin onu ol İran türdün bile kara hatahan kuduk. Onu kemiye ori arayan taharı kohab. İti kapsanların ay kariyete var. Hemen çıkan miye onu kuduk tügenler bağlar. İdik ennetten oğun yörü örbağay sanıta huak, küyölün kören olurdu. Min emye tuğu da hanır bakka, kinini oduğulaha olurdum. Kırcağım tuğu ere kök sügar tokkuydan sana nerer, tuğu oğunu sereye bağıray. Oğun yör kök süne titen baran yühetinna ayakalata, ol kenne nilbeğitten tayanan baran solucaktağ balığına kalan minin niber vurdu. Soba butun şi oloran balıksı doğanyar, anı nar miğitten onu manı yedar, rahtağı tiye ırtar kehi bolla. Men tugu biler bin kapsi hatatım, kütülü kırcıga, eti kurdu gırağının enksen sanırı buluva diyen sanaba detim. Onun kehi kehi tettü, delege soba hut kıl kurduk bu oluva duva. Kağılağ emes sobanı tota hiyen baran men bararı turdak buna, Oğunyar kurutu bu kehi kurduk son yüyen duran ette. Kata tuka bararı gınnın du. Barımına tuku gına miğe nabahı büdük bol budu oğunyarı kırtta olur oğunay.
Ederim bollar men de barak ele hatiyemete. Kata anılı hırgar tabakta kehigen ağalar. Men soba uğruam diyede. Nikolay Denisovich ne ustroyap. Sakapurozatın saydetigar sünkan kıla ata genkini. Uğulutçu ürdük tahımna klasikeskay ayımlıları abrazes kurduk. Bir bite bu kendike proza saydan barıtıgar. Sünken soltalan mı debit. Bir proza bu ambasta gıttan ürdük. Klasikeskay tahımdan sağlam mı? İti tuğunan dağını tuakka da tenemmet bu ürdük. Öne bolar diye min sınalıyım. Köhünü gert diyen mini hittim. Balıksız bulatıyan oğanyar, ebetin kıtıtıgar, ölü hıtarın bulanıl bıttarı ödeyen. Onu işte bir çoğun yüze tığına tığına, ooo, oğanyar barıksan, jas harabı de, bu olumuna dastiler. Kas tığıl bulan baran, men türgen ataktağ, tayak kıldak kereten baran, meliyen, tönnön ihen, munan bir ulağan tımpık yol kıtıtıgar, karatiyattan köten tüştüm. Öydüğün körbütün bile bu konyuk bulatığın konyor ebetin kıtıtıgar kelen turar ebipin. Kırca gaspın keri estiği sanan kene tutatur but tumulgar bardım. Diyen körbütüm o konyorum katırık otutun onnore kararan kalbıt. Kırca gas tit anıgar kas talcanan kalbıt. Tuğ sürektere ıhıllah dallar ebit. Küldek ergen körbütüm Beli oğanyorum tığınnağır miner tığıtın tügeğere man kayan sıtır. Okşe oğanyor ereyde qata emni nehendağı. Anı tığınpı külü ikka taqtaq sıraydır da üye. Diyen kurduya hanı hanı min tığa diyeke taqsan istim. Küel sırın taqsa döydüyen körbütüm aray tığı higer. Burduk ıspıt solahım bar bol but. Күйөк куластан мут бурдук, ичек кирбек кына өрөннөн таксыбы деп бит. Көр манна бурду күндөр биттере биде. Бу булатын гоннор бола келен ыстыга диен серее-серее мен бурдук күрөтүн төгөргө каман иген. Кыра чочур үрдүгер өлбүт кихикрие турарыгар эңне бердим. Биле гоннор эрейде манна компьютере бит. Өллөк бүне бәм кытыгар көмөрүң диен кәрехине пеп боллыга. Огоннорың огын аттыгар туран эре күйөлү көрбүтүм. Сайыңны күн уотун сардан атыгар уу күйөк толбоно күлүмнән көштү бите же көрүккө кере эте. Балыксыз булатыган эбетин таптыган да таптабы дебит. Bir başka klasik süryaçları bitiyor, ulakan kömüskeli teriydi ki. O kömüskeli teriydi diyen, buralar kendi ederken süryaççı olanlar Nikolay Maksimovich Zavlaskayı Sorudak'tan institüte direktörü olan olurum Sorudak veren Sakal literatüratın o şirketin kendi getirin hürriyen turalılar. İtice Palatinus'un Soyunuskay bu vehigi erivisiyenin itten saydığıların bu olabı Nurat bolabıt diyen, sepe koput, nasıranı hürriyatçılığa hürriyatçı bolabıt diyen, amanlay, ya götürütü o şirketin, bastıkı o şirketi gar, uvaydırın ulağını belirten durur. O günden bana ite, Görge Prokovis Başarın, ite tüyünce toksu kürdünüdüğüne, Tüyosullah kabili tahattır bıt, tiri realiste prosütüle cinkini getirir, onu eter köyüge huva gata. Tadi takına bildirin kodu, Polatimist Yunuskay, yılata hıvıla gata. Ол гана маран тед оннугун иннигер полотино исес оюнускай сагали туратын вочектин историятын ан бастан төрүктөнгө болгон улугу урбуки ол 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 кинига же Николай Денисович Нестроев эме бар аны Николай Денисович Нестроев көннөрү рухурият болбасак нюче классика де туратын олоктан эле пропагандалабы ки Барып белегет оюнскай дагла тоңорон Александр Сергеев Пушкин билен улганы биле тахын болбута. Ол биле тахын себестен сага хиргер организационный комитеттер илди бита. Ол организационный комитет үле үт яктагы бит. Аны би хастада машин кире сомгаса бетин үлеттерин мында мына улганы меган турар. Эге
bu lahanı bile kendine bile bile gat utiye gat gat. Irak bayağıga Irak olurar sırka Pushkin'ga anam menen biyetetirdiler diyen. O üç dört beş altı kız taksitlerden altta kargana gelenler canlar onu kıtındılar. Ehe vallahana bu kora turut ya tağat diyen kilitikeler biten Antonio Yakutya kahıkka sürü bıttıra bağır. Pushkin anna sakayır ediyen kinge var o onu bulanmın kildiren turabın. Pushkin kayganar übüdüğün etugün beşenin teribi ki Nikolay Denis Nestoroyap. Ona Nikolay Denis Nestoroyap Sakalı turutların üçüncü sebebi turutun kitesi beğer olursa olacağını elbette orbu soruyasınlandım ağabeyim. Kini olaktan olan soruyor. Olaktan olan soruyor ya vallahi neti kokakı kuluba den bastık atır bıt yürüp Allah kabes yattı pek komediyeti gar. De bu ola hanga hakalandan derer ola o. Kötürer onunla Bulatın Alekseyevich oyunuzkay ola tığnağ beytin seberetin ola prototipin ostan. De bu Platon Alekseyevich onun Aleksandr Popov olanlar kelenler ol de bir nehliyekke kelenler Irak'tağı uhullu uhulunna ana atın bulas kelleden etellerin tuhunan ol Platon tığınan eten tığınan var bütenigin onun prototipi onstan soruy buta etek onun hüddak ulaqan ol ayım yinan bollagana onna etek uhagan tığın ayım yinan Saka teatrı Ambastan o şüphe bir sallaka össe Alan Pasa Pronov Tururan olanı tiyatr sağlanıta o hebeske kemge sağlanıta çakçı o Nisturaya bayım yetetan sağlanmıta denet yakın adı. Bir hebeligin Turosa de bu rüyasılar hana meyar bol bu ki gelen rüyasılar gittik o süsbüte onunla bir hebe prostor olup bu 200-300 tuakı var talka tutullu bu birbirizdeki Nisturaya batın ılıyaktak diyen Yapıp onu ılınıya kuttuklar. Bana denette yoksa güle atak sollak bulana, alampa bulana, emeğe bulana atak sollak bulana. Ne üstüne baydı gara kendiki gini atak sollak bulanlık. Beletemme deyin kuttuk bulan var. Döydütü gör. Usta attığa Nikolay Denisevich'ke onunla kini balttıgar Anna Denisevich'e hüddek uşuay usuran pametik turda. Onu bulanı Vasily Yakovlevich Sipsep deneti sorunum olağına onur bu, alampana onur bu, tüddek ütülek üskultlar kihi ol onu onur da döndü tukar. Onun da tüddek şey iskiver ahlığına ol pametnik bulurin ahlı bu da. Onun bulanı üstüle evkati üyetin doğru üti iki rovna ol de ubaydı onu balıstı hürriyatçılarga onu pametnik turda. Tam baraların yoksa kulağa da Bandittarga sığırırlar, onlar hebeske bulaskı ülespü komissar, alampanı bollağına bandit tavıta değiller, Nusturevi bolla bandit tavıta değiller. Kini bandit, semen Andreyevich kapsiyata de. Ol kınan baran, kini tuğa abit. Olaq dağını bayit, otan hen seniye gıl, oğuta eri-eri karamanına gıdın, nüce literatürüdün tuğalı yörenden kini demokratikeske öğünden sanana salaytarır. Kehibit olayın sebeske bulas bol butur, olaq olayan bar butur kini. Tuakta kalbağına ana huak, jajanı noruot diki öttükar, oktuvut kihi. Onna da dutukar, bu nehelek sebetikar de talonlar. Eripkom bolar. Ondan kubrupkom bolar. Ondan bula kini törüt tağın eti isimiyenan balayan kini ne baditavata, olon nur kata hebeske bulahı miestetikar olaq tosput yonortan. Bir destele kini bolar. Bu üç gün üstadigar Saka intelligensiyetin tuhunan onun eti bastakı reliyisinde taçı huriyatçılar onun evveski literatü törütte bit Polat Oleksiyon soyunuzka tuhunan kapsetti bit. Yolunu Bartın itaimliyaların gayen ırtar kıyası yok. O günden baran ulan kurduğa bu tüyet suriyatçını bu tüyet tarbakka tutan kurduğa bu kovarı. Kinileri bu kadar ıtaların ayımlıları sürdük globaline gider. Kiyen ulus ölbek, kiyen egeni, kiyen uhun bir yemeni, onunla kiyen mağa vartı dolguput. Bu prostarga bastığın ayımlıları bir bit. Huruya açılır bu olan takanlar. Onunla da gittir derebet, kas bildiğilere. Olur öksüküle olukse, kini ulu payetleri bol bakka. Кене ме учёный философ, ага, он на те палькаларист,
Alampana ağan körür bollak katton alampa barlartın üstüme ta uluçu talağına onunkine emniyelere eme sürdük dirin iskohanına aktar. Allah. Anı ne usturuyup eme. Alampa olanlar 300 anırga tengül ödevittenler. 100 anırga. İti Nurot ayıp artık eritinlik Hürriyatçılar takvattır evet. Yavuz tühüdü dönünür türen üyesken aspıttır evet. Onda te Yunus kayminin çöğete de var bak bu ne mehim bir onluk. Olok. Doğu halde kayda bu dönünürü tahtta şire türep bütün bin soğuk anıyım hep diye. İti kurdurur bu yıla miyana var. O çatoğu Nurot duhovunay baya kulturata barıta iti kemge tahttağa inen Söngün sıppıt bığla hatta. Etini hurubut suriyatçılar bu kabarı Norvot polkulor ta takıbıtları koştur. Norvot tığıtta takıbıtları koştur. Onun oluk eti üyelerge haka Norvotutta mahtal ağıttana turuğa diyanı. Bir klasiktar büt ambastakıttan bu kabarı teatraline, iskustuvanı, literatura bir inniki iher janrın bıhıtınan barı kıttan onunla barıların kendiki iti ağıhın ısıllarttan ılsağılan Andrei Savic Barisap spektakillerittan köstürünen bu sakı literaturatın ürdükü sitihite sakı kulturatın ürdükü sitihite bir teatr büt bu Allah. Olanlar ibit kendine kanyasna Andrei Savic Barisap, kine sağ klasiklerin sağa kemge sağalı ağı prosesin teriydi. Sağalı öydöğün, sağalı sığınılağın. Hiti kurduk. Különetten különüğe salganan bara turara boğallar. Sağa literatura ter kerek sebil demin bağa sanabın et yapın bağırın. Bugün bihigi tas tomuz könügar kelemmet haqa tüet bastakı klasik huriyatçıların тухунан кепсети битин бу неустроевка навты бит нагалбах сана этилинне неустроевка ста жанрынан хурубу киги онна барытыгар ситихилах киги комедия жанрын сахаларга олоктабу киги оннатон эти комедия бит көрбүт күлүбүт атын омук хатан күлбет эбип болла бу олок национальный характер бу комедия көстөр денетти бит аны неустроев болла амбастыгынан айымнылара нучалы таксыбыттар онон бу нучал лын кини дегиттер билер болан нутча хурналыгар бастыкы айымнылары такыбыттар ол курдук оттан бу нутча кеде хурьяр ден оннатан кини хака тылынан аны эн суруй ден эппит нутча библиографа рубакин ден киги негенам бу кини келин Николай Денисович сахалы суруян бар бита дети бит анын оннатан олох ухлучулак классической аймилары бер бит кигиден Николай Денисович не устроевынан бүгүн олох киги кен туттон багарар оннатан Георгий Прокопьевич Башарин үйөннөрүн бирге тутан ырытаргар олох тең байылах жоннор курдук анан буланатта бияха бу нехилестве каллар бит ухлучулак улуу хурьячылар бит тустарынан бии бүгүн де бу Ulu'a bekatılgar kelen kepsetti bit. Kratık ariyan segeten kördördü bit. Onlattan hegemiye kelen ılanıt ağıqıt dihanı bit. Hege beriler bit tügak sığıllara ol. Haka literatura tıgar. Saka Norot'un tirağı bol bit. Gosudarsınlığın tirağı bol bit. Öy sana ege tigar bihege bügün kepsetini onordu bit. Cetinlik anıgıskı beriye kürsüyü kadılı.